Bumangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka akas init, ranranyagan na ka ti dayag ti Apo, kinasipnget to ti mangbungon kadagiti dadduma a nasyon, ngem ti silaw ti Apo ti agranyag ken ka, addanto ken ka ti dayag ti kaaddana, ipakaamonto dagiti tattao dagiti naindaklan nga aramid iti Apo. Tumakder tayo amin kakabsat. Santo, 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 Diyos hanapigsa, akan kanta nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos amadayaw, awanin ka na. Santo, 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 dayawen ka, dagiti tattao asam sangkamaysam. Amin a Kristiyano, agparintumeng na, agrupmak ken ka, adiyo mingga. Santo, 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 awaganda ka, dati managbasul gloria biliwin na. Santo, Santo, awan magurang nakabalin, asiken hayat. Santo, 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 manakabalin na, amin a pinarswam sikati dayaw da. Santo, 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 naayat nga Apo, Diyos Ama-Anak, ken Espiritu. Amen. Agkararag tayo. Bendito ken managayat, manakabalin amin nga Apo Diyos mi. Agyaman kami Apo ken ka iti daytoy nga aldaw, agyaman kami iti salunat ken baro nga biag o Apo Diyos, nga insagot mo iti tunggal maysa kada kami. Kang runaan o Apo Diyos nga agyaman kami ken ka, bigbigen mi, asika o Apo Diyos iti nang tarabay, sika o Apo Diyos iti naggapuanan iti su amin mi, iti napalabas nga tawen o Apo Diyos. Kaya titangal daw o Apo, si papakumbaba kami nga dumatag ken ka, agtultuloy nga dawaten mi o Apo Diyos, iti bendisyon mo kaasim, ti ayat o Apo Diyos. Ket iti daytoy nga panang sabat mi, panang rugi manen iti baro nga tawen o Apo Diyos. Sika kadi o Apo, babaen iti Espiritu Santo, ti mang pabaro ken mang paregta o Apo Diyos, iti pamati mi, panagayat mi ken ka, panagservi mi ken ka. Sika kadi nga rod ti makikaadda, iti tunggal maysa kada kami ti babait mi, ti daytoy nga panagdaydayaw mi o Apo Diyos, pagarawen nyo iti Espiritu Santo Apo, nga iso nga
mangi dalan mangiturong kada kami, iti panangawat mi, iti mensahe, iti biyag, iti daytoy nga panagdaydayaw mi, Apo Diyos. Pakawanen na kami kadagiti nagbasulan mi, o Apo Diyos, na puutan mi man idawin no saan. Dagito iti dawat, araraw, ken panagyaman mi, iti nasantuan, ken nasamit nga nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Itinagan ti Apo, kunak nga rod, daytoy ket balaagan kayo, adi kay agbiagan akas kadagiti hentil. Awan serserbi ti panagpampanunot da, ken nakulaapan ti isip da. Nailaksid da iti biag na ited ti Diyos, agsipod taawan na pulos ti ammuda, ken natangken ti ulo da. Maawis ti tunggal maysa nga agparintumeng ti siya sino man ti tarigagay nga dumawat ti pamakawan ni Apo bayat nga mangigantay tinatal na tukar ti organo. Agkarharag tayo, ita nga baro atawen, pakawanen na kam o Apo, no nagtalinayad kami nga adayo kamken ka. Pakawanen na kam, no inlibak mi, ti panaka pagkapuyan mi, ti gundawayan mi, ti kinakapoy ti sabali. Pakawanen na kam, no agkedked kam iti balakad mo, no sayangin mi digiti sagot mo nga impay mo, no insarding mi, ti asi mi, kadagiti sabali. Ti sasangbay, ita, ti baro atawen, agtultuloy kam, amang namnama, iti masakbayan, babaen, ti tulong mo. Pagbalinem, abaro, amin, abanag, uray, da kami, o Apo. Amen. Amen. Mawagan dagiti ushers para iti panakaunong dagiti sagsagot para iti paaramid ti multipurpose building.
Naragsak ken naparabor nga baro nga tawen titunggal may sa kanya tayo amin kakabsat na imbag nga bigat tayo amin. Kastamet kadagiti kakadwa tayo kakabsat tayo nga da iti online live streaming ti Central United Methodist Church iti agdama nga gimong tayo dito Ilocano ket kidawek man ti pan-share and post yo iti agdama nga gimong tayo iti daytoy nga kanito. Kakabsat, daytoy met ti umuna nga gimong tayo, iti tawen 2025. Kaya tagyaman tayo, kenapo, ti gundaway, nga impaay na, nang nangruna, kadagiti nakaawid, kadagiti ilida, tapno makatakunay-nay damot, dagiti pampamilya, nga kadagiti na duma-duma nga luglugar, nga naggapuan tayo. Kaya tagyaman tayo mat, to'y pastoryo, kaya naikan mo ti gundaway, nga nakaawid ti sumagmamano nga aldaw ket nakapagbisita met kadagiti daduma nga miyembro tayo ijay Isabela kadwa tayo ni Kuya Tony ken kastamet ni Piskal ken ni Kuya Paul makaraeg ket agyaman tayo ti gundaway nga impaay na ken agyaman tayo met iti daytoy nga gundaway nga nakadwa tayo nga nakasubli da manen manipod kadagiti trabaho da kadwa tayo, iti nagbabaitan tayo ni Kapitan Paul Makaraeg, kidawag panagtakdir na. Ken kastamet ni Kapitan Aster Tolentino. Ayan, nakitak ni Kuya eh. Ayan, dua nga kapitan, ti barko, ti simbang pit, tata, kanya tayo. So, agyaman tayo, iti gundaway nga makaawid na. Ken kastamet, dapat nagiti OFW nga nakaawid, nga kadwa tayo tata. Kidawik man? Ayan, kastamet manen dagiti sumagmamanong aldaw manipod ita agsubli manen ijibalasyo taaw tapno agtrabaho adda kakabsat. Ayan, kastamet dagiti nakadwa tayo edi Christmas edi Paskwa ken baro nga tawen agyaman tayo ta nakadwa tayo isuda amin ken kastamet nga nakaawid damit ten siguro kadagiti luglugar nga nangayaban ni Apo Dios kanyada. Kitagyaman tayo iti gundaway nga nakadwa tayo isuda amin. Kakabsat kablaawan tayo dagiti umuna nga gundaway nga makapan dito'y Central. Agyaman tayo nga kadwa tayo iti daytoy nga kanito ti Madrid family kidawik man ti panagtakder ni Kabsat Dolores ken ni Kabsat Eduardo. Datoy ni tumakdir kayo man, ayan, nagyamang kami, tay, ti panakigimong yo dito Central UMC. Kaya umunamit nga gundaway nga makitak ti Bangloy family from Jones UMC. Ayan, nagyamang kami. Ayan na, nagiti Bangloy family. Ayan, at nakadwa tayo, iti daytoy nga kanito. Ken kastamet nga celebraran tayo, ti panagkasangay, dagiti kakabsat tayo, iti daytoy nga lawas, sigon ti aspire tayo ket ti birthday into no 8 ket ti admin pastor tayo ni Pastor Rani Jacinto into no 8 kastamet into no 9 ni Kian Andrew Colyarin birthday na ken ni into no 10 ni Benilyn Joyce Topinyo iso ti birthday into no dagito nga lawas sigon ti nakita ti aspire dapat dagiti birthday ti daytoy nga lawas kakabsat kidawik man ken kastamet nga agyaman tayo ti gundaway nga nagselebrar iti wedding anniversary da idi 3 da ni Kapitan Paul ken ni Fiscal Des Makaraeg idi 3 ayan nagyamang kami ta nakaapan tayo mat ken kastamet into no tatang ayan ni Kuya Aster ken Ate Melinda Carolino ayan nagyaman tayo ta daytoy ngal daw ti anibersaryo da. Ken kastamet ti SPPR chair tayo ni Kuya Noel and Mara Panganiban. Isu ti panagkasangay damit iti daytoy nga lawas na into no 6 to no bigat. Ket kaspastoryo kakabsat si Bubokel nga pamilya ket agyamanak ti kinamanagayat yo iti gimong ti Ilocano ken nang kastamet kadagiti amin nga miyembro iti Timpuyog iti Koro iti Ilocano choir tayo kay gapo kadagiti karkararagyo kinaparaboryo iti gimong tayo ken kadagiti met sagsagot yo nga impaayo
bayat ti kaadami kita sa palakma tayo subli ni Apo tinananay nga parabor kanyayo tapno kasta ket usarin na kayo pa nga tultuloy nga parabor kadagiti sabsabali saan laing kadagiti uneg ti pamilyayo ti kadagiti trabaho yo kastamet iti iglesia tayo ken kastamet iti komunidad nga nakaibilangan tayo ket kidawek man ti agtultuloy nga panang suportayo kastamet ti karkararagyo, presensyayo, dagiti datonyo, dagiti panagserbiyo, kinagtultuloy nga usaren na kayo ni Apo nga mangiwaragawag kadagiti sasauna, kadagiti sabsabali, iti nang runa, iti tawen 2025, ket sangsang kamaysa tayo nga aramiden da itoy, kas na ayaban, babaen ti iglesia tayo dito'y Central UMC. Ket agyaman ak unay, ti kinamanagayat yo sa laing kadagiti tunggal maysa ken kastamet kadagiti workers yo ditoy Central United Methodist Church. Ken kastamet kadagiti adda iti online agyaman na kadagiti dinumingo nga presensya yo manipod sa dinuman ti ayan yo iti naduma-duma nga paset ti lubong ken kastamet kadagiti ili ditoy pagilian tayo agyaman kami iti presensya yo kadagiti daton nyo, dagiti panakipaset yo, kadagiti aramin ti iglesia tayo, agyaman kami unay. Ket sapay la kuma, tasaan nga agbalbaliw, no di ket mapaspasingkad pay, iti daytoy nga tawen 2025. Kidawek man ni Fiscal Des, ti sumagmamano nga padamag. Maimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Maragsakanak nga mangipakaammo kada tayo amin nga this year ket i-celebrar tayo iti 126th anniversary iti Central United Methodist Church ket parte iti celebration tayo kakabsat adda dagiti aktibidades nga maaramid from January to March ket daytoy nga rod ti kayat mi kumangay pakamo kakabsat into no January 18 adda iti unboxing discipleship tayo ijay Garcia Hall and at the same time ti kinarabian nanto adda iti evangelistic night nga aramiden tayo ket daytoy ket maangay to iti 6 o'clock iti rabii ni Pastor Ronald Alan Balang iti evangelistic speaker tayo ket adda pay iti na-invite tayo nga testifiers kakabsat dagitoy ket i-share da kanya tayo no kasano nga napabaruan ti panagbiagda idiin commit da iti biagda kini apo tayo nga Jesus. Adamet iti UMYF Sunday tayo January 19 in all worship services. We encourage po yung mga youth natin nga invite yun to isudan to no January 19 kakabsat iti amin nga worship services. Adam tumet iti revival night tayo for Central Lights po ito, January 25 at 6 p.m. Ito'y main sanctuary kakabsat. Ti panang rugi tayo ti baro nga tawen, napintas daytoy nga opportunity met kakabsat nga pabaruen tayo met paregtaen, subli tayo ti rag-o, iti pamati tayo akas Methodists kakabsat. So, ni Reverend Dr. Menre Mendilio, ti speaker tayon to may kakabsat. Kadagiti senior citizens, maawis kayon to amin into no February 8, adamit iti Seniors Day Out. So ag-register tayo kakabsat, mabalin yung biruken ni Dr. Fe Alano, ag-register kayo para dayto yung activity tayo. Kastamet nga adda iti Maya Fellowship into no February 9, at 1 p.m. Young adults po. Mag-goodbye na po tayo sa youth, yung pong ating mga young adults. Mag-level up na po tayo sa young adults. Okay, and then, adda iti makita yung kabsat all around the church, the QR code, the membership, tapno maikan kayo iti ID as a Central United Methodist Church member. Scan nyo lang po yung QR code, para ma-update po yung membership natin. Meron po tayong Family Day as part of our 126th founding anniversary. Meron po yatang ipapalabas na video ang multimedia.
Daytoy ket maangay to into no February 22. Whole day po ito sa Santiago Private Resort sa Pililla, Rizal. At dan iti registration form ijay likod kakabsat, mabalin tayon nga i-register ti families tayon para ijay bus transportation, ken ijay slots yo para ijay family day activity tayo. December 26 to 30 kakabsat ket naangay iti Christmas Institute dagitoy youth tayo ditoy Central. Isu nga iti daytoy nga kanito kakabsat intay man manggigan iti testimony iti maysa nga youth delegate tayo ni Casey Bless Galanza, anak ni Pastor Genesis Galanza. Naimbag nga bigat tayo amin. Ako po si Casey Bless G. Galanza at nandito po ako ngayon upang magbigay patotoo mula sa aking karanasan noong Christmas Institute na ginanap noong December 26 to 30, 2024. Second time ko na pong maka-attend ng CI at masasabi ko pong sobrang saya po talaga. Yung tipong pupunta kang mag-isa at uuwi kang maraming kaibigan. Nakakapagod pero worth it po yung paggising ko ng sobrang aga para mauna sa pagligo. And nakakatuwa po dahil every activities na ginagawa namin, palagi pong may explanation and reflection sa dulo kung bakit po namin yun ginawa. And nakakatulong din po para magets namin yung point ng game na yun. Kasi may mga games po talaga na sobrang lalim ng meaning at yung tipong di ko na po magets kung bakit ba namin to ginagawa. And sa pagtapos ng game, ina-explain po ng facilitator yung lesson at message na gustong iparating ng Panginoon sa amin through that game. And aaminin ko po na yung una kong narinig na PAC-wide po yung magiging CI namin last year. Nawalan po talaga ako ng gana. Kasi sobrang tao po nun. Imagine, Southwest, Northwest, Batangas, magsasama-sama sa isang venue. Eh, wala naman po akong ka-close doon. Tanging Central UMC lang po talaga yung ka-close ko doon. And as I enter the venue, nakita ko na sobrang daming tao nga po talaga. And doon ko na feel na magiging okay din ako sa kanila. Magiging comfortable din ako sa kanila, ganun. And it turned out to be good naman po kasi marami akong friends na nakilala from different district, from Northwest, Southwest, Batangas. Yung iba nakilala ko po sa BS, sa Bible study, and yung iba ka-sport fest ko po sila. And yung activity po na pinaka-tumatak po talaga sa isip ko is yung obstacle. That time po kasi wala akong bandana to cover my eyes. So I used my very huge jacket to cover my eyes kasi kailangan po nakatakip yung mata mo pag naglalaro. So sobrang hassle po kasi ang luwag ng pagkatali ng jacket sa mata ko. So, ayun, sa awa ng Diyos, natapos ko naman po yung obstacle.
Kaya nung pagtapos po nung obstacle, I asked for help sa isang staff doon. Sabi ko, hindi ko na kayang maghintay sa ibang grupo na matapos yung obstacle kasi nahihilo na po ako. So, ayun, hinatid niya ako sa likod, then pinatanggal niya na yung jacket na nakatali sa ulo ko. So, nakita ko yung paghihirap ng ibang grupo para matapos yung obstacle na yun. And nakita ko rin na teamwork sila, minsan nagsisigawan na sila sa sobrang hirap kasi wala silang idea kung ano yung nangyayari. Wala na silang idea kung ano na yung nilalakaran nila, kung ano na yung nilulusutan nila, ganon. So, pagtapos ng obstacle, nakita ko yung saya sa bawat player na natapos nila yung obstacle nang hindi nang ihingi ng tulong sa kahit sino. Sadyang nanatili silang may tiwala sa Diyos at alam nila na gagabayan sila ng Panginoon sa bawat yapak nila sa obstacle na yun. Ganon din po sa ating mga buhay. Kahit ano pang kahirapan ng ating nararanasan, kahit nasa kadiliman na tayo ng mga problema, manatili po tayong may tapat sa Kanya dahil siya po ang magbibigay liwanag at magbibigay ng gabay sa bawat yapak natin sa buhay. Ayun lang po ang aking take away mula sa aking karanasan sa CI. And to God be the glory po. Maraming salamat, Casey, sa mabunga mong testimony. Ket tikarkararag tayo kabsat nga iti daytoy nga tawen, ket adadupay iti youth from Central United Methodist Church, kang runaan dito Ilocano Worship Service, iti patulod tayo isuda kakabsat, ibaon tayo isuda nga ag-join, ti kadag iti kastoy nga youth activities tayo. Ti panakaibasa ti nasantuan na surat, maadaw iti Efeso, iti may katalo nga kapitulo, manipod iti umuna ginggana iti 12 nga bersikulo. Daytoy ti gapuna asyak ni Pablo abalod ni Kristo Jesus, gapu kadakay a hentil, agkararagak iti Diyos. Awan dua-dua anadamag yon ababaen iti parabor ti Diyos, inted na kanyak, daytoy a trabaho amang ipaay iti pagimbaganyo. Imparangarang ti Diyos tinalimed a plano na, ket impakaammo na kanyak. Insurat kon ti ababa a pakasaritaan daytoy. No mabasa yo, maamuan yon to, no kasano a maawatak ti palimed ni Kristo. Saan ang maipakaammo idi daytoy apalimed iti sangkatauan, ngem imparangarang yan ti Diyos babaen iti Espiritu, kadagiti nasantuan, nga apostoles ken profeta na. Daytoy ti palimed, babaen iti ebanghelyo, mairaman dagiti hentil kadagiti Hudyo, nga umawat iti bendisyon iti Diyos. Kamkameng da ti isu metlaeng abagi, ket mairaman da iti inkari iti Diyos ken ni Kristo Jesus. Nagbalinak nga adipen ti ebanghelyo, gapu iti naisang sangayan asagot, nga inted kanyak ti Diyos, babaen iti pannakabalin na. Siyak ti kanumuan kadagiti nanumo at tao ti Diyos, ngem siyak ti pinili ti Diyos, amang ipakaammo kadagiti hentil, iti di matukod a kinabaknang ni Kristo. Ken mangipakita kadagiti amin at tao, ti pannakaibanag daytoy nalimed a plano ti Diyos. Iti amin at tiyempo iti napalabas inlemmeng ti Diyos, isu anamarswa iti amin daytoy nalimed a plano na. Ita babaen iti iglesia, maamuan dagiti agtuturay, ken dagiti pannakabalin sa dilangit ti kinasirib ti Diyos, iti naduma-duma a pannakaiparangarang na. Kastoy ti inaramid ti Diyos, kas mayan nurot iti agnanayon, apanggep na, at tinungpal na babaen ken ni Kristo Jesus nga apo tayo. Gapu iti panakipagmaymaysa tayo kenkwana, ken gapu taagtalek tayo kenkwana, san tayo nga agbuteng, nga umasideg asitatalged iti sangwanan ti Diyos.
Amen. Kidawek man, ti panagtakder, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ti Ebanghelyo, ni Apo, manipod ti may kadwa nga kapitulo, iti Mateo, versikulo umuna, aging ganat sa ngapulo ket dua, ket kastoy ti mabasa tayo. Nayanak ni Jesus iti ili ti Bethlehem, ijay Judea, idi ni Herodes iti agdama nga ari. Saan na nabayag kalpasan ti panakayanak na addama masireb alalaki at agadaya anapan ijay Jerusalem. Sa dino ti ayan ti ubing anayanak nga ari dagiti Hudyo sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na ket nagparang ijay daya ket imay kami agdaydayaw kenkwana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes napalalo ti pannakariribok na ket kasnamet ti tunggal maysa at taga Jerusalem. Pinayaban na nga rod dagiti papangulwen a papadi ken mamaestro ti linteg ket sinaludsod na kadakwada no sa dino ti pakayanakaan ti Kristo. Ti ili ti Bethlehem ijay Judea insungbat da. Tadaytoy ti insurat ni propeta, sika Bethlehem ti daga ti Huda, saan ka maudi kadagiti ili iti Huda. Ta tumaud to ken ka iti maysa pangulo a mangaywan iti ilik nga Israel. Inayaban na nga rod ni Herodes dagiti sa nga ili ket kinasarita na ida tinalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano nga ti panagparang ti bitwen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem ket imbilin na kadakwada inkay sapulen. Ti sapulen ana imbag ti ubing. No masapulan nyo ipakaamuyo kanyak tapno innakmet agdaydayaw ken kuana. Pimanaw da ket idi addala iti dalan nakita da manen daydi bitwen nga nagparang ijay daya. Idi makita da anyan tir aragsak da, anyan araguda. Indaldalan na ida agingga anagsardeng iti nga 20 balay. Aayan ti ubeng. Sumrek da iti balay ket nakita da ti ubeng ken ni Maria nga inana, nagparintumeng daket nagrukbab ken kuana, kalpasan na inruarda dagiti sagsagot da, abalitok, insenso ken mira, ket indaton da ken kuana. Idi agawid da, iti ilida, sa balin adalan tinagnaanda, ta iti tagtagainep, pinakdaaran ida ti Diyos, adidan agsubli ken Herodes. Diyos, timang bendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, ken panakadingeg, ti nasantuan, asa sa una. Amen. Amen. Ti sa manaragsak sa mabiyag. Ti sa naragsak sa mabiyag. Amen.
Agyaman tayo, kadigiti koro tayo, ti Ilocano. Kaya tagtultuloy kami nga agawis kanyayo, kadigiti amin nga adda iti talento na, iti kanta, nga maawis kayo makipaset, iti ministeryo, iti koro tayo dito Ilocano. Kahit kuman ngay nayon, kahit kung agundawayan, iti daytoy nga baro nga tawen, nga basayen, manipod ti surat ni Pablo, kadigiti Roma, iti may kasangapulo ket 2, kapitulo 2 ket kastoy iti kinunana. Saan nyo atultuladen dagiti ugali iti daytoy alubong, ngem palubusan nyo abaliwan na kayo ti Dios ket pabarwen nyo ti anan-anay ti panunot yo. Ket maamuan yun to ti pagayatan ti Dios, no anya tinaimbag na kaayayo ken kuana ken awan pagkurangan na. Maminsan manen kakabsat, kablaawan ta kayo iti naragsak ken naparabor nga baro atawen, titunggal may sa kanya tayo. Ket kadawyan nga aramidin tayo, iti tunggal baro nga tawen, minilyon nga tattao, ti mga aramid nga aramiden da, dagiti resolution da, tapno agbalbaliw da. Ngem daksanggasat kakabsat, dagitoy nga tinawen ken minilyon nga tattao nga tarigagayan da ti agbalbaliw isu nga insuko da dagiti biag da ken kastamet dagiti resolution da no dadduma kaadwan met lang ditay met lang maragpat wenno maramid dagitoy nga tarigagay tayo. Kas Kristiyano kun naintay amin akayat tayo ti agbalbaliw saan kadi? Malagip ko, yung na ni Nanay Celia, imayos kayo mat, pastor. No, umayos kayo to ako, umayak tumat, makijoin nak to. Tarigagayan tayo, ti agbalbaliw. Tapno adda nga, agbalin tayo, akas kumakin Kristo. Tadaytoy ti panggep tayo. Nga tuladen, agbalin tayo, akas asping ni Kristo. Ngem kaskas di, no dumteng mismo ti dayta bayat tintay panangaramid narigat nga maaramid tayo ti panagbalbaliw. No January mayat pay February mayat pay. Ngem no katingaan to ti tawenin ay apo medyo narigat ton. Kinumadanin to manen ti bulan ti Setyembre ay medyo mangigan tayo dagiti mensahe ti Pasko ay medyo adamot mangrugi manen iti panagbalbaliw ti tunggal may sa kanya tayo. Isot kasano tayo nga tanga agbaliw? Tapno agbalin tayo anaimbag. Ti kayat ko nga sawen ket agpadpada tayo kuma nga no maipapan ti ugali ken kababalen adda kumamet ti pagbaliwan ti tunggal may sa kanya tayo. Kasano nga agbalbaliw tayo tapno agbalin tayo akas ken ni Hesukristo. Amok nga adu itim nakigimong idibaro nga tawen. Tapno kastakit agsapatada tapno agbalbaliw da. Idi nagbakasyonak na panak ije Rizal United Methodist Church, ijay Rizal Alicia, ket apo napunno met di kapilya. Iti New Year's resolution. New Year's Covenant Service, iti December 31 ti Rabii, adu ti May. Ngem awan ti umno apakikitaan manen. Kalpasan na iti baro nga tawen. Malagip ko ti maysa nga gayem kunana nagbalbaliwan nakmet piman kunana. Dati GSM tin inomik tatan ay ki Alfonson kunana. Dati kornik ti pulutan ko ay ki medyo lechon manok matan tata. Agpaiso nga nagbalbaliw. Ngem ti aramid na saan nga agbalbaliw? Tasanger latamot. Kasjay nga ta ti kayat na asawen. Isot gapuna nga dagiti daan abiyag kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo, kaya't tayo kuma nga mabalbaliwan. Numarik na tayo nga daan dagiti basol, sakit tinakim,
Nalimed nga basol, ken daduma pay amok tarigagayan tayo ti agbabawi kadagitoy. Tapno kasta ket mabalbaliwan tayo. Ngamin no daduma no kitain tayo kasigon ko na natin may isang articles, adu dagiti daan abiyag nga nasken nga mabalbaliwan ti tunggal maysa kanya tayo. Nang nangrona kunana dagiti emosyonal adadagsen tayo. Ti panangirurod dagiti negatibo nga panagsao, panagbuteng, ken panlakapaay, ken panagdanag. Dagiti dadagsen tayo emotionally. Dagiti ugali tayo kasapulan met nga balbaliwan. Kinasadot, gapu ka, sikat ti gapwanan, dagiti saan anapintas a panaglalangin, sikat ti gapwanan ti panaggiin na pa, gapu ta natarabitab, daytang ngiwat mo, kinachismosom, dagiti nasken nga balbaliwan, wenno addaan dagiti bisyo, nga addaan kanya tayo. Dagiti panagpanpanunot tayo. At dati panangidilig tayo, dagiti biyag tayo, ti sabali nga biyag. Iso nga dati apal nga kung kuna tayo, apay nga ta ni kastoy kinabakbak ng isuna, apay nga ta siya nakurapayakpay, ni kastoy kay kasta ti biyag na siya ket kastoy. Dagiti perfeksyonista, ken dagiti adati panagdua-dua ti bagi. Dagiti anya kadi dagiti kababalin tayo met. Narigat tayo kadi a mamakawan. Di mapagpiaran wenno sadot. Dagiti kababalin tayo. Dagita ti kinadaan, daan nga biag tayo. Kasano ti relasyon tayo ti sabali. Agbalin tayo kadi nga sabidong kadagiti daduma nga tattao wenno gagayem mamamperperdi kanyada abusado tayo kadagiti kakadwa tayo gagayem tayo awan ti panang suporta tayo kadagiti sabali ken kadwan na isu ti mangibos kadagiti pigsa kadagiti sabsabali. Dagitoy ket narigat nga aramiden addat no kayat tayo nga mabalbaliwan ti kinapudno na adda ti pannakidangadang tayo kadagitoy amin ta saan analaka nga maaramid nunat nagka iti basol kas ti panagdroga manginom ti arak ken sumagmamano nga basol narigat abaliwan iti naimbag. Ngem nupay mabalin anarigat nga aramiden tinaimbag. Tinaimbag nga damag ni Kristo ken ti karina adda panagbalbaliw kadagiti amin nga agtalek ken kuana. Nupay adu kanya tayo mamati tayo ken Jesus kas mangisalakan ngem no daduma agtultuloy lata nga agtalinaed tayo kadagiti bukod tayo at tartarigagay. Isot kaimbagan na nga rod kakabsat na imbag nga idatag tayo dagiti bagi tayo kas daton asibibiyag ken apo. Tapno aramidin tayo dagitoy maparagsak ti Dios. Ket no kayat tayo ang maparagsak ti Dios liklikan tayo dagiti dakes nga impluwensya aramid. Ket masapol abalbaliwan dagiti dakes nga ugali. Saan apilpilitin ti Dios nga agbalbaliw dagiti tattao. Ngem aramiden da dayta datayo nga tattao nga ay aramiden tayo dagitoy gaputa ay ayaten tayo ti Dios ken ay ayaten na tayo. Ket maawatan tayo dagiti bilen na tapno kasta mapaspasayaat tayo ket mabalbaliwan tayo. Isot gapuna kakabsat kasti binasak kanyayo tatay isarding tayo kumangarod nga maimpluwensyaan tayo tilubong nga kungkunana. Ngamin tilubong iso ti pagnanaidan dagiti tattao nga isot managbasol.
Isot agraman dagiti paglintigan, aramid ken kababalinda ket may kontra kadagiti pampanunot ken aramid ni Kristo. Malagip ko nga rod, kunak nga rod kanyayo kakabsat, saan ko nga ibain kakabsat nga ibaga kanyayo. Ije lugar mi, ije turod, Reyna Mercedes Isabela, kaadwan nga tao tumutungit. Pudno. Huweteng. Da kami langsan nga pamilya, tihaan nga agwet-weteng. Amuyo mo, idi panawin na, idi 90s, 2000, di ba? Dahita ti uso di Isabela, dagi taga Isabela, kagayan. Huweteng, tungit. Dahita ti number 1 nga sugal nga hanga mapukaw. Napadasan ni amak nga bitugin ni bayawnan ta 5 nga aldaw nga adayjay yan ti mansayag kadagijay natnatay nga makitungtungit awan ti agawid balbalunan ni bakit na di ba kas jay ayan tayo awan agaw awid aging ganat may punpun di patay agtungtungit dayjay kas jay ti kasasaad. Iso nga kung kunak nga ron, ti tarigagay ko, idinagawidak, sakbay man lang ko mga makaaramidak ti na imbag ijay nga agpa-evangelistic night nak ijay. Weno saan, pa-revival ijay, nga lugar nga yamin. Ngamin kas ijay, ti kagagalad. Dagiti tattao ijay. Iso nga, isot kasapulan na, isarding tayo. Dagiti agtultuloy nga impluensya, ti ugali, ken personalidad, dagiti tattao. Agtultuloy nga agparparanglat ta kada tayo. Tapno awaten ti Diyos, ti panagdaydayaw tayo, masapol nga, labanan tayo dagiti mangimpluensya kanya tayo. Tano saan tayo, saan atumubo kanya tayo, ti kinadakis nga ugali, mapadakes tayo ket saan tayo akaayayo iti sangwanan ni Apo Diyos. Ket dijay kumati tarigagayan tayo. Pabarwen tayo, ti kinatao tayo, babaen, ti panangbalbaliw, kadagiti panpanunot ken biag tayo. Masapol nga ikagumaan kumati maysa nga tao abalbaliwan, ti biag na, nang nangrunan no datayo ket anak ni Apo Diyos. Ti kayat nasawen, ti pabarwen, kas panagbalbal, amoyo DJ may nga igis niya, di ba? Igis ket no matransform, DJ ket agbalin nga kulibangbang, ket nagpintas ti pagbanagan na. Ngem no igis, kasla narugit, nagatil, ngem no maproseso isuna ti pagdalanan na adda ti panagbalbaliw na ket agbalin nga napintas ti kulay na ket maysa nga kulibangbang isuna. Kas jay tayo kumamit ket paniknekan tayo, mapabaro tayo, di kinasyasino tayo tapno agbalin tayo nga anak ti Diyos. Palintigen tayo ket mabalbaliwan tayo. Manipod kadigiti daan ama nagbasol abiyag tayo. Ket addaan tayo kumati na nasaya at asir mata. Manipod kadigiti temporal nga banbanag aginggana ti agnanayon nga banag nga tarigagay tayo iti daytoy nga lubong nga ni Apo Dios laing ti sentro dagiti biag tayo. Kakabsat ken Kristo paneknekan tayo. Ket idatag tayo, dagiti biag tayo, itinasayaat, nakaayayo, tapno agbalin tayo nga perpekto, iti pagayatan ni Apo Diyos. Kaya't ti Diyos nga agbalin tayo, nga nasayaat, na imbag ti pagimbagan na, tapno ti Diyos ti may tanok kadagiti biag tayo. Ti Diyos amang balbaliw, ti bilig ni Jesus, ket wayawayaan na tayo, manipod kadigiti napalabas tayo. Mamagbalin kada tayo, tapno agbalin tayo, nga baro aparswa, nga kinuna ni Apo Jesus.
Tarigagayak nga rod kakabsat, iti daytoy nga baro atawen, 2025. Saan nga kuna tayo, nga agbalin tayo, saan nga agkurang tayo? Adda ta panagkurang. Adda dagiti panawen nga agbasol tayo. Ngem kas pamati tayo nga Metodista, adda kuma DJ going to perfection. Agtultuloy tayo kuma nga agbiag nga perpekto iti imatang ni Apo Dios. Aging ganat maragpat tayo ti pagayatan ni Apo Dios kadigiti biag tayo. Ket paniknikan tayo dayta, babayen ti panangsurot tayo ti pagayatan ti Dios. Kadagiti amin akasayaatan nga aramid nga nangayaban na ti tunggal may sa kanya tayo. Malagipyo ti surat ni John Wesley, the Wesley Covenant Prayer. Kunana, I am no longer my own but thine. Put me to what thou wilt, rank me with whom thou wilt. Put me to doing, put me to suffering. Let me be employed by thee and laid aside for thee, exalt for thee and brought low for thee. Let me be full and let me be empty. Let me have all things and let me have nothings. I freely heartedly yield all things to thy pleasure and disposal. And now, O glorious and blessed God, Father, Son, and Holy Spirit, thou art mine, I am thine, so be it. And the covenant which I made in heaven, made on earth, let it be ratified in heaven. Amen. Isot gapo na nga rod, kakabsat. No kasano ang makatulong tayo kada tayo, tapno mapabaro tayo. Manipod kadagiti saan anasayaat nga kabibiyag tayo. Suktan tayo ti pammatalged ko man. No adda dagiti negatibo nga panagsasao tayo kadagiti biyag tayo. No addaan ti panagdanag talna kuma. Ti Diyos ti sanggiran tayo. Ket no adda panagduadwa agtalek tayo kenkwana. Ket no adda dagiti bisyo nga aramid tayo sapulen tayo ti waya-waya ni Kristo kadagiti biyag tayo. Tarigagayan tayo kumangarod ti agbalbaliw. Kas ayab ni Kristo kadagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Amen. Kukwa ti Apo, uray ti kangatuan at angatang. Kastamet ti daga ken amin alinaon na. Kakabsat, idaton tayo dagiti apagkapulo karkari ken datdato na pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo.
Intalek mo kada kami dakam ti agaywan. Amin nga sagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited minaragsak puso mi. Amen. Mangiparangarang o apo dagiti sagot ken daton ditong galmay sa kanyami ti panagayat mi ken ka. Tagtultuloy nga panangpabarom kadagiti bibiyag mi o apo. Awatem dagito nga sagot ket mausar kadagiti amin nga aramid ti iglesia mo apo ket iparukpok mamet tinan anay nga bendisyon tap nagtultuloy nga bendisyon dati kadagiti sabsabali dagitoy nga anak mo. Itinagan ni Jesus. Amen. Kidawek man, ti panagtakder tayo amin kakabsat. Ti apo adda kumakada kayo, itagayo dagiti puspuso yo, Tagay mi ida iti apo. agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Rumbeng agyaman ken nagdaydayaw tayo. Isut may tutop na imbag ken may parbeng, iti kanayon ken siya dinuman nga agyaman ken ka, ama aman nakabalin amin, na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akas asping mo, ket inpuyot mo kadakam ti biyag, ti angis ti biyag. Oray pay idi tinalikudan da ka, ti ayat mo agtalinaed nga awan baliw na, winaywayaan nakam, ti pannakatagabo ken basol. Inaramid mo ti tulag asikalaing ti Diyos mi, ket nakisasa uka, kada kami babaen kadagiti profetam, ngarod, dakam amin at taom dito'y lubong, ken isuamin na buybuyot anay langitan, dayawen mi tinagan mo, ket agtitimpuyog kami amangikan kanta. Santo, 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 Diyos na naghilig, langit ken kanatwan, Nagasaki umay gabuken apo. Hosana jay kangatwan. O apo na santuan ka, ken bendito ni Jesucristo nga anak mo, ken kuana imparukpok mo ti Espiritu Santo, kasabana tinaimbag adamag kadagiti na panglaw, mangiwarnak iti pannakawayawaya dagiti balod ken mangisubli iti panagkita dagiti bulsek, mangwayawaya kadagiti na irurumen, ken mangibunannag iti tiyempo nga isalakan mo dagiti tattaom. Inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti managbasol, babaen ti panagtutuok na, ipapatay na, ken panagungar na, impas ngay mo ti iglesyam, iniyadayo na kam ti pannakatagabo, ti basol ken patay, ket nangaramid ka iti baro at tulag, babaen ti danum ken ti espiritu. Idi imuli ni Apo Jesus sa dilangit in karina nga agtaeng kada kami nga agnanayon, babaen ti bileg, ti sasaom ken espiritum. Idi daydi nga rabii nga impay na ti biag na kada kami nangala ti tinapay. Nagyaman ken kuana, pinispisi na, ket inted na, kadagiti adalan na, ket kinunana, alain nyo kaninyo, daytoy ti bagik a maipaay kada kayo, aramiden nyo daytoy, akas pakalaglagipan nyo kanyak. Idi kalpasan na ti panangrabii na ngalan ni Jesus ti kopa. Nagyaman ken ka, inted na, kadagiti adalan na, ket kinunana, uminom kayo, daytoy dakay amin. Daytoy ti darak ti baro at tulag, anay parukpok kada kayo kadagiti adu, iti pannakapakawan dagiti basbasolyo. Aramiden nyo daytoy, amasansan, akas pakalaglagipan nyo kanyak.
Ngarod, kas pakalaglagipan, kadagiti inaramid ni Yesu Kristo, idaton mi, dagiti bagbagimi, ti panagdayaw ken panagyaman, kas nasantuan ken si bibiyag adaton, amakikaysa ken Kristo kadakam, kas ipakaamumi ti misteryo, ti pamatimi, Ni Kristo natay, ni Kristo nabungar, lumay tumanen. Iparukpok mo ti Espiritu Santo kadakaman at tipon-tipon daytoy ken kadagitoy nga sagot ti tinapay ken arak. Arimidim ida kadakam abagi ken dara ni Kristo tapno agbalin kami abagi ni Kristo iti lubong asinubot iti dara na. Babaen ti Espiritu makipagmaymaysa kami ken Kristo iti maysa ken maysa ken ti ministeryo iti lubong agingga nga umay ni Kristo ti maudi a panagbalegi ken makipagrambak kami ken kuana iti nailangitan a padaya. Gapo ti anak mo ani Yesu Kristo ti Espiritu Santo a nasantuan nga iglesyam kukwam amin adayaw ken gloria man nakabalin nga ama ita ken ti agnanayon. Amen. Amami ngada sa dilangit nagan mo dayawen mi pagariam umay pagayatam magturay tuy nagakas dita sa dilangit taraunan nakamita pakawanem basolmi akas pamakawan mi ket di na kami ekisuliso ket ilisina kami didakes takukwam ti pagarian panakabalin ken gloria ngagnanayon. Amen. Gapota dati may maysa at tinapay, datayo nupay adu, ket paset ti may maysa abagi. Gapu iti aglakam tayo, iti may maysa at tinapay. Ti tinapay, apisyen tayo, iso, ti pakairamanan tayo, ti bagi ni Kristo. Ti kopa, pagyamanan tayo, ken panakipaset tayo, iti dara ni Kristo. Maawis tayo amin kakabsat, at tugaw tayo. Maawis tayo nga umay iti sangwanan, ken aglakam iti nasantuan nga sakramento ti komunyon, ket punwen tayo dagiti pagparintumingan. Maawis tayo amin kakabsat, nga umay iti lamisaan ni Apo. Iti lamisaan ni Apo Diyos, ket silulukat ti tunggal maysa kada tayo. Awisin na tayo nga makipangan ken kuana. Makipaset tinasantuan nga lamisaan na. Kas maysa kas ti binasak kanya tayo tatay. Manipod ti surat ni Pablo, maysa abaro aparswati siya sinuman a mainaig ken ni Kristo. Naglabasen dagiti banag a dimtengen kadag dimtengen dagiti baro. Ti binasak nga bersikulo kanya tayo kakabsat ket maysa akarit kada tayo. Nang nangruna iti baro nga tawen. Awawagan na tayo nga agtignay tayo kuma.
Tapno kasta, mabalbaliwan, dagiti biyag, ken pamati tayo, babaen ken Isu Kristo. Tarigagaya ni Apo Diyos nga mabalbaliwan tayo. Kas ipakita ti baro nga tawen, manen ti tunggal may sa kanya tayo, awisan na tayo, nga mapabaro tayo. Tikat taramidin tayo kumakakabsat, lisyan tayo, dagiti daan, nga kinatao tayo, nga mangiturong kanya tayo iti basol. Kaya't abrasain tayo, pasangbayin tayo, ti baro atawen. Kas simbolo iti baro a biyag kumamet, kadigiti biyag ti tunggal may sa kanya tayo. Kaya't pagbalinin tayo, a baro ana espirituan, dagiti biyag tayo. Sot gapo ng rod kakapsat, tumakder tayo, agsubli tayo kadigiti pagtugawan, kitagtultuloy nga talna, kapya ayat ni Kristo, ti ipaay na ti tunggal may sa kanya tayo. Amen. Amen. Patuloy ang anyaya ng ating Panginoong Diyos sa kanyang dulang. Masidig kayo iti dulang ni Apo. At sa grapin nyo, dito yung ibendisyon. Ngayon na kada kayo. Merong isang sulat sa lumang tipan sa Ezekiel, Kabanata 37 at sa talatang 26 na ganito ang winika ng ating Panginoon. Bibigyan ko kayo ng bagong puso, bagong espiritu. Ang dati ninyong pusong suwail ay papalitan ko ng pusong masunurin. Mga kapatid kay Kristo, paalala ito ng ating Panginoong Diyos. Bagong taon, bagong buhay, bagong paglalakbay, bagong karanasan ang mararanasan natin sa loob ng isang taon. Ngunit ang kanyang paalala sa atin, bagong puso ang kanyang ibibigay sa atin kung tayo'y patuloy na maglingkod sa Kanya. Bagong espiritu ang mararanasan natin kung panghawakan natin ang ating pananampalataya at mamuhay tayo ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Sana kayong bagong ganap, sapagkat ang puso ninyong suwail ay pinalitan ng Diyos ng pusong masunurin kung tayo'y patuloy na maglalakbay. Ang tala, ang bituin ng ating Panginoong Diyos, ang epipanyo ay paglalakbay at nawa sa ating paglalakbay, masusumpungan natin ang gabay, patnubay at biyaya ng ating Panginoong Diyos. Nasa inyong mga kamay ngayon ang kapahayagan ng kanyang pag-ibig, ang kanyang katawan at ang kanyang dugo. Kainin at inumin natin lahat at tatanggapin ninyo ang kanyang patuloy na bendisyon. Tumayo kayo at babalik kayo sa inyong mga upuan. Taglay ang pag-asa mula kay Kristo. Amen. Let us continue in the spirit of meditation and prayer as we prepare ourselves to receive the sacrament of the Holy Communion. Brothers and sisters in Christ, as we heard and listened and understood the message we received, Epiphany is an occasion wherein Jesus revealed himself to humankind, to all of us. And that revelation means something for us. It means that we are challenged to seek and find the Lord in wisdom and in truth and in faith. It means that when we found Jesus in our life, we need to offer ourselves and worship Him and give our whole life to Him in service. This 2025 is a challenge to all of us as an individual and as a church. Let us continue to journey in our faith until each one of us find the Lord Jesus Christ in our heart and worship Him
and serve Him. These elements, the bread and wine, reminds us of the great sacrifice of Jesus on the cross for our salvation and for our redemption. And as you take the bread and eat and drink the wine, let us always be grateful and thankful to our Lord Jesus Christ, who manifests and revealed Himself to us so that we may be able to have our redemption. Arise and be joyful always and have peace in your heart. Remember that Jesus loves you. Amen and amen. Let us continue approaching the throne of grace of our Lord. And in one of his sayings, particularly in John chapter 10, verse 10, where he said, I have come to give them life and the fullness of life. Brothers and sisters in the Lord, we believe that the year 2024, the Lord has been faithful to us. And that's why we are looking forward that for this year, 2025, more than what we had received last year, the Lord will provide. And now, as we partake the elements of the communion of His sacrament, may we be reminded that through Him we have life, and through Him we have the fullness of our lives. May the blessing of our God, His Holy Son, and the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Servant of the Lord, you're here kneeling before God. And remember the word coming from the Lord Jesus Christ in John chapter 10. Be. And it says, pumarito ako para bigyan ko kayo ng isang buhay na ganap at kasiya-siya. And this new beginning is a new life journeying with Christ. And you are servant of the Lord. Tagapaglingkod kayo ng Diyos. Remember that the servant is least among people. Be humble, be humane to people. Be the light of the Lord. And as you begin your journey for this 2025th, remember that the Lord gives you a new life with God. Eat, drink that element, and the blessing of the Lord be upon you from now on and to the rest of the day and days ahead of you. In Jesus' name, amen and amen. Agkararag tayo. Agnanayon nga Diyos, ipaaymi ti panagyaman ken ka, gapu iti daytoy nga nasantuan na misteryo, panangidaton mo, ti bagi para kada kami. Papigsain na kami, amapan, ti lubong, babayan ti bilig ti Espiritu. Tapno, maidaton mi, met dagiti bagi mi, kadagiti sabsabali. Tinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. O Jesus, inkarik ti agservi ken kam, apu ken manubut ko dinakad bye-bye.
Kararag tayo. Agyaman kami iti daytoy nga kanito nga impay mo, tapno agdayaw kami kas maysa nga gimong iti baro nga tawen. Adu ti pagyamanan mi nga imay kami tapno itidmi ti kangatwan na panagdayaw ken panagyaman ken ka. Agyaman kami Apo kadagiti inaramid mo. Agyaman kami o Apo no mampay dagiti rigrigat, adu dagiti problema nga nagdalyasatan mi ti na palabas nga tawtawen, magyaman kami, ti baro akari, baro anamnama nga impaay mo kadakam, katulungan na kam ang mapabaro dagiti bibiyag mi. Magyaman kami met, kadagiti biyag, dagiti anak mo, amok nga adu dagiti dawat, kiddaw, ken kararagda, saan laing kadagiti biyag da, ti kabuklan, ti pamilyada, ken ti panagserbida ken ka. Ket no anyaman dagiti dawat da, ipaay mo kadia si bubuslon no Apo, dagito nga tartarigagay, tapno si kati maitanok kadagiti bibiyag da. Wen Apo, karkararaga mi, dagiti agkasangay, dagiti nakaabot ti anibersaryo, kastamet kadagiti bisita mi, ken dagiti nakaawid, kas kini Kapitan Paul, kini Kapitan June, agyaman kami kadagiti bibiyag da, ket sapay la kumatagtultuloy mo nga ipaay kadakwada, tinananayng panawen, ti kaadada kadagiti pampamilyada, ken kastamet ti gimong mi. Pakawanin na kami Apo, dagiti nagbasulam mi, kas pamakawami, kadagiti nagbasol kada kami. Dahito iti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. O Jesus ku inkarig, na dagiti kukwam, ano sa dinutyan mo, ijay metadada. Siyak Jesus inkarikmet, siya sikat suruteg, inggan at panungpalan, dinakad sinaan. Tiyamaken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo, sapay kumata ti Diyos, agubwayan ti talna, ipay na kada kayo iti amin anaimbag abanag, akasapulan nyo tapno maramid yu iti pagayatan na. Sapay kumata aramiden na kada tayo, makaparagsak ken kuana babaen ken Hesu Kristo. Isu ti madaydayaw iti agnanayon nga awan inggana, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.